Aragwa ihangiro ryabo niryo gushigikiza ibikorwa leta mvyeyi, leta nkozi kandi nsenzi, birimwo ibikorwa nyene vyo gucanga isima, guterera isima no guterera ibikorwa vy'amaboko. Burya abantu benshi bahanze amaso intererano y'isima n'amafaranga, mugabo ntibigera bibuka ko n'amaboko ubwayo ari main d'oeuvre ikaze cane. Rero ikintu dutera akamo Abarundi, ndetse cane cane abashinze abafise amashirahamwe usanga bagenda barakora ibi na biriya, ko amashirahamwe yabo yokwijukira gushigikira leta kugira ya mbona kazoza izogere isanga twe twashitse kera. Ni ukuvuga ko uravye amashirahamwe menshi akorera ku mbuga ngurukanabumenyi nayo amajambo gusa, ariko twebwe uravye ihangiro twihaye mu muryango wese Muragwa, twihaye umwanya wo kuganira ku bijanye n'ivy'iterambere ry'igihugu, kandi twongera dushira mu ngiro n'ico kiganiro tuba twaganiriye. Rero murahanura ko bose bokwitabira akamo ka nyacubahiro umukuru w'igihugu ko kuva hasi, kuva ku marigara bakaja ku kivi, kugira ngo dutere intambwe hakiri kare 2040, 2060 itaragera. Ibi bikorwa navyo bidufashije ni inyubako ya biro umusitanteri azokoreramwo, nk'uko twihaye ihangiro yo gushigikira leta. Iyi nyubako mwabonye ko imifuko twatanze mwayibonye, yose yavuye mu bene gihugu bavuye mu ntara zitandukanye baje kubaka hampande y'amafaranga. Mwabonye ko batanze na main d'oeuvre y'amaboko yabo. Mbega mutubwira igituma mwahisemo kuza gukorera ibikorwa rusange hano? Ego, bwa mbere umuryango wa bene Samuragwa tubatahuze imbere yuko tugenda gukora ibikorwa kanaka, leta, uwaserukiye leta ariwe musitanteri canke buramatari, batwandikira ikete bakadusaba ko bafise ibikorwa intara canke komine. Administration yandika ikete ivuga ko ifise ibikorwa twoshigikira, hama no iryo kete tukaryishura tuvuga rero ko twemeye, tukaba tuba ducaguye n'ikomine tuzogendera yabaye gusumba izindi. Iyo rero Mukaza twahisemo kubera ko mu makomine baduhaye twasanze Mukaza ariyo ifise abakozi benshi bakorera bagipanze bagitiye aho bakorera. Donc nta biro bafise, murabona biro bakoreramo ngaho hepfo gatoya ni biro ntoya cane. Twahisemo rero Mukaza kugira ngo turabe ko twoyisozera tuyimarire, mugabo hanyuma nitwagaruka kandi nizo tuja mu yandi makomine, kuko ikomine zaba bamaze kuzura kera, tuje twuzuza izindi rero arico.